Ini pemasangan AC media MSFC 05 CRN ya. Jadi setengah PK di ruangan 3x4. Remote tempatnya, remote kita taruh di sini ya. Nah begitu. Ini ruangannya pendek dalam jangkauan ini, karena dan juga ini atapnya spandek. Jadi tadi lembab panas banget di dalam. Ini ruangan biro kepala biro perencanaan Polda Bali. Nah itu seperti itu pembuangannya begitu, dibuang di ember karena perencanaannya memang nggak pakai AC mungkin atau gimana, tapi berhubung ruangannya panas sekali. Ini pas di depannya Polda Bali kita pasang. Nah itu gerbangnya Polda Bali.